kom balli, ye Evanjeli. Ngut i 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 kom balli, ye Ber omegina ki lumegina, Lukricito luwota, lutino amara pa Rubanga ma wun wutye woko kunnu, ma wutye ka winya i yamo. An Padi Daniel Komboni Okello, Curate me Christ the King Parish, Kitgum. Ajolowu ducu i nino matin. Tin ceng adek me nino dwe 22 i mwaka 2023 dwe me aryo, minwa Eklesia miyo botwa kare me kwero ceng buru. Ceng buru wan wakwero lanyut ni wan dano wan watye calo apwa. Wan kicweyowa ki ngom ci dok bene wadok cen i ngom. Dok buru bene tye lanyut ni kwowa i lobo man cek dok kare ma wan wakwo kwede pe dit. Gin ma oweko kiketo buru i wiwa aye me poyo wiwa ni wan aye cwec pa Lacwec. Ci dong ka wan wacwecce, omyero walub ngo ma Lacwec mito. Kare man me Kwarecima ma watye ka cakone ki ceng buru maleng, Eklesia miyo botwa tic adek mapat pat ma omyero wan watim. Tic me acel aye lega. Tic me aryo aye ri kec, ki tic dong me adek aye miyo kony bot jo ma gipe ki jami onyo lucan. Ka i kare ma onongo pe watye ka kwero kare man, ka onongo in ilego kicel, kare man me Kwarecima, Eklesia penyo in me wekone ni inong nino mukene imed i ceng cabit wek ileg Lacwec. Eklesia bene miyo botwa kare me rii kec. Kare man me Kwarecima omyero wajukke ki i kom jami ma wan wamaro. Ka onongo icamo muranga ki kobo aryo i gang ma meri, kare man Eklesia dong waco botwa kikopo acel ki nucu, nucu ma odong imiyo konyo lucan. Omegina ki lumegina, magi aye jami ma Eklesia mito ni watim i kare man. Ci dong kilwongowa me roco kwowa, kilwongowa me ngut i kom balwa i kare man ki pwo Yecu Kricito. An nyinga Andrew Obwoya, atye kany kwaya master i Christ the King kany. Ceng matin-ni ceng madit mada. Ngut i kom balli, ye Evanjeli. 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 Kit ma in iwinyo pwony owoto kwede kit a padi owaco kwede ni wan wa a ki i ngom dok bene pe wari i wi lobo kany. Man aye lanyut dok lanyut me mar madit mada pa Rubanga me yubo wan kit iwinyo kwede ni tin ene-ni obedo nino me neno ni wakuno baltwa matek, me aryo warii bene kec, ki me aryo wabedo wakony nga? Wakony lucan ma gitye ki peko wek oroc kwowa obed maleng i nyim Rubanga. Man aye gin ma tye. Ma tyen lok me ceng buru en eno. Man obedo gum madit mada, pien ni lok ma kit man ma timme kuman, lok pa Rubanga ma en obino botwa gire ka laro wan, ki tam ma ka mege, ma wan bene wangeyo maber ni i kare macon ca, yub man ducu weng ma otimme i wi polo kuca obedo Triniti, kacel oyero Labikira Maria, Yocepu bene tye iye, ma en pe okoyo wan i yub man me laro wan. Co dano myero gunge ni komwa gum mada me nongo Rubanga dok me bino botwa. Ineno, me yubo wan, dok tye ka tute me yubo wan. Gin ango ma wan watye ka timone? Wanene ni cawa eni, opportunity, chance eni ni, gum eni ni, pe waweko olal ata. Ineno, wayubu wek wadoku gangwa. Ki kit can eni muromo wan i wi lobo kanyi, pud wakwiya tyen lok man. Pingo? Watute wunu. Gin ma ineno lawoti tye ka timone ma pe tye marac, lub kore wek wek wanong kwo manyen cani. In iwinyo ni wan kiyubowa bene watye kicweyowa marom aroma ki malaika kulu, ci pingo pe wacito kong wacinenu ka ka ma wan waa ki iye, wadoku kunu? An lapwony Otar B. Matthew, Senior Citizen, ma alego i Christ the King kany. An Lakatoli. Dong tin ceng buru. Ceng ma wan Lukatoli ki Lukricito ducu, lulub kor Kricito, wacako kwede kare me ri kec nyo kare ma kilwongo ni Kwarecima ma wan wari pi nino pyerangwen me o kwede i kare ma Kricito kiyelo paka kiguro i kom yatariya pi bal ma mewa. I te loc pa Ponciano Pilato. Dong i nino matin macalo ceng buru, kiketo buru i wiwa. Me poyo wiwa ni wan dano ma wakwo-ni waa ki i ngom doki wabidok cen i ngom lanyut me buru. En aye kene wa yam ki piny Acholi macon dano kwonge kwede ni ada an ka atimo gin moni marac akwonge ki buru eni ni myero obed caden i kinwa myero okel kit kec kom mo i koma nyo kadi wa two. Wunek an woko ma kikwonge kwede. Man weko wan Lukricito wanyuto atir ni wan wabwonne ni ceng mo wadoko cen i buru dong wan oa ki i buru wadok i buru. Omiyo nino matin jo ma pe niang ni pingo kiketo buru i wi dano nongo gwok jo ma pe obedo ka lubo lok pa Kricito maber. Kit ma yam iwaco kwede ni gin ma kimoko i ngom kimoko wa i wi polo. Pe angeyo kare mene ma kicako keto ki buru i wi dano ento ma an acako bedo Lakricito ma pud atidi anongo ni dong kiketo buru i wi dano dong nino matin me poyo wiwa ni pi nino pyerangwen-ni myero wakwonge ni myero wabed ka lega, wabed ka miyo kony bot jo ducu ma gimito ki botwa. Pe te lokke ni dong ka iri keci myero iri kec kit ma latit lega otito kwede ma dong icito ok wa i two pe myero iri keci. Ma kun but cam moni ma nongo in naka icamo ka icamo manoki bute mudongi imi bot lawoti ma pe kwede dong man ngecca eno i lok kom ceng buru. Ma wan Katoli wacako kwede ki kare me ningut ki ri kec ma megwa ci dong walego i ceng adek walwongo ni ceng buru. Ki lamwaka ducu cakke i ceng adek ci walego pi nino 40 ma nongo wari kec, wangut pi balwa, wanyikke cok. Ka lubo lok ma Yecu Kricito opwonyo ki wan, en ma miyo i ceng adek ducu kit calo matin-ni ineno kit ma dano opong wabino ka gamo buru pien lok pa Lubanga titowa ni wan waa ki i apwa dok bene wabidok i apwa ci ekelica katolika oyero ni wabin nino eni gilwongo ni ceng buru ka ceng otit oromo wan ducu wabino ki otit wayengo ka wayengo otit enoni ci otit enoni wagwoko nongo padi gugoyo mukica i kome wagwoko pi mwaka acel ka oo i nino macalo tin-ni dong wabino nongo wakelo tit i gang lega kiwango burune en aye dong watiyo kwede pien onongo dong kionyo gum pa Lubanga i kom otit pe dong wacoko apwa mo nyo buru ata watiyo ki buru tit ma nongo dong kingo ma nongo dong kigonyo mukica i kome. Amito acwal pwoc tutwal bot Lukricito ducu ma gitye i wi lobo pi nino matin. Tin obedo nino ma kilwongo ni nino buru ma i te dini pa Katolika Maleng. Man nino ma wan wakwero me nene ni waroco ki yewa dok bene me aryo en aye pol dano mapol gipe ngeyo Awene ma nino ma kiromo keto ki buru iye? Ento buru obedo nino acel ma Katolika. Dini me Katolika gin po ki nino ma gin yeyogi tye iye matek i kom Kricito. Dok bene mitte tutwal ni ka in itye macalo Lakricito, nen nino eni macalo nino ma pire tek. Pien ka ineno pol dano mapol gin tamo ni lega me nipo me keto buru kitimo i ceng cabit, pe kamano. Poto i ceng adek tyen lokke ni nino pa Kricito. Polle pe dong dano otam ni en nino me ceng cabit aye dano romo bino i lega ka lega keken. Ceng adek eni tye ceng adek maleng ma kiketo ki buru me po pi yeyo ma wan watye kwede macalo Katolika maleng. Man eni pe ki tyen lok mo mapat, man tye i buk maleng ma kare ki kare. Kitiyo ma rwatte ki dul ma gitye iye i kom Kricito. Eni pe tye pi Lukricito ma tye i Acholi keken, en tye pi Lukricito ma weng ma tye i wi lobo. Pi man, an macalo latela ma atye i Kricito dok atye i Katolika Maleng, amito bene amed gen ni ka in gwok ca mukene pwod pe inongo kare me keto buru i wii nino matin, in ikwany kareni ibin, cit i ot lega mo keken macok kwedi wek inong Blessing ma ene ni. Ape ki lok mapol, lwonga ni Honourable Kenneth Nyero Nyok Cek, an apwoyo.